college the laying him like Nyima nga payuni tanda delila nursing ga jilaga cheshin bayi ani nga long sangai nga nursing college to the pension kangi thesong wa an di chibo member chi ani gogo tangi college ya po jila ma tangi midin ja ma bo thong song ni nga zo pyo bugun zo pumon zo ya kangi thigi yu na samngi lega de go zo yi wa lapta khachina do career counseling te ba da nyam do ani pugu den zo la thalo ya pugu mangbo chigla medical college den zo la admission da khanje thone rogram che samlo shu ani ngo zo ta tu pugu zo phene le ge ta tu den zo la da khare penjo kangi yu be de ha khodu ani nge penjo khonzo penjo kangi ha so tu ba chi thalo ro nge pugu nishu la ne admission che da de zo ro ngo zo nang da ngazo chitang yin nang la ta wai na ngazo phaman zo lo thuk juice le du ta phama amla pala ki ngo cha cha ta shuro nyesu gya ro kora to ro tin la go ro wa hina ya ngazo pheba chiyong ki phama la na re ngazo uthi la na re khongsa cho khonglo ke chu kya sum phetwer ta dong khong ngazo thenda chi dur wa kali mangbo gyan nang gi do chamrep chige phe na de jum ngazo chorge nga te de chorge ta lo ke chu has ki mi ke ngo che ya ma ko ti khache ka ni yo bar ta nga zo pheba changma ta khonjo khongla ka chu ka ni yo ba dan ta khongi nga zo ta da ba do khari che she ma che na ta lengge ti nga zo lenge lenggo di ge chimbo thong go do ro wa lengge lenggo la du lengge chang lenggo da nga zo jenggi yo ba din de ma re lengge su su thone khache che thu bu do ani odi de lenggo di ge chimbo thong go do nga rang ngo ne yang nga rang ki jen da nga rang ki lega thone khandes lega chitu durwa khandes kinle chitu do nga tigam che de ma to tsama sa phimi shin de ma to pheba kila toksa chikti la de ko do ma to ngara so na lo la chigi la phembe lega de chiwo de be ge chumbo do ma to changma miri chikpa re ma to chi so re ma to chi so di la nga so ge rokpa ya ma rak roram che ma shine sheba su chi des to china